password attack. Password attack dia, kita boleh perform password attack ni dengan cara online ataupun dia offline. Okay, so selalunya online. Kalau satu masa dahulu, walaupun sampai sekarang kita masih pakai, kita cuba nak crack password, contoh macam WinRAR, WinZip, atau itu adalah kategori offline attack. Okay, dan kalau online attack macam FTP account, SSH, SMB password. Okay, so yang ni untuk video kali ni saya akan tunjuk dengan menggunakan masih gunakan Cube-Trick 1 juga. Okay, saya akan start balik dan kita akan tengok macam mana online attack tu boleh kita perform menggunakan tools dalam Kali Linux. Okay, so antara tools yang paling popular, kalau kita boleh tengok dalam menu, tengok pada password attacks. Okay, so dia sudah kategorikan sama ada offline attack. Offline attack ni macam saya katakan tadi, kebanyakan kita generate password untuk crack WinRAR, tapi kita bukan crack WinRAR tu direct, kita cuma generate password. Mostly offline adalah untuk generate password. Okay, dan yang paling menarik adalah online attack, dan yang ni adalah most common attack. Kita boleh gunakan Hydra yang paling popular dengan Hydra GTK. Kalau bagi satu masa dulu, paling popular adalah, antara yang popular adalah macam JTR, John the Ripper, tapi tak ada dalam yang baru punya this one, John. Yes, John. Okay, yang antara yang popular untuk cracking password. Okay, tapi yang saya akan tunjuk untuk hari ni, saya akan pakai Hydra. Okay, tutup terminal ni. So Hydra, ok, inilah Hydra. Dalam Kali Linux memang dah pre-installed. Kita boleh buat Hydra tolak H. Ok, bawah ni adalah example cara pakai dia. So Hydra tolak L, huruf kecil user, maksudnya nama, satu nama saja, and then tolak P, huruf besar, pass list, maksudnya dia akan menggunakan password list, and then masukkan kita punya yang kita nak hack itulah. Okay, dan kalau agak susah nak gunakan terminal, kita boleh pakai dia punya GTK. Pergi balik pada password attack, pilih pada online attacks, boleh tekan Hydra GTK, yang mana ini adalah bentuk UI. Okay, pakai button. So ini adalah lebih mudah, okay, dan lebih prefer sebab kita tak terlepas pandang pada kita punya command. Ok, so yang saya nak hack adalah, kalau anda ingat dalam yang lepas punya tutor, saya dah tukar password ni pada 1, 2, 3, 4. Saya akan test dulu. Ok, boleh. Saya log out balik. So sekarang kita nak gunakan Hydra. Adakah Hydra boleh dapatkan password 1, 2, 3, 4 tu balik ataupun tidak? Ok, so sekarang kita boleh pergi pada target dulu. Kalau kita ada list, kita boleh pakai target list, and then pick kita punya list. Ok, kalau tak ada, boleh pakai single target, masukkan IP address dia. Oh, saya pun tak pasti address dia apa. So nak tahu address dia apa, kita boleh pakai nmap balik lah. Nmap, nmap 192.168.43.0/24. Kita besarkan. Ok, scan complete. So ok, masih IP yang sama, 187. So saya akan masukkan sini 192.168.43.187. Ok, and then kita boleh tengok kita punya password. Ok, sorry, password. Ok, yes, password punya tab, and then masukkan username. Biasa memang root, kita nak hack root. And then password, kalau single password boleh pakai password ni lah. Kalau tak pakai list, better pakai list. Tekan klik, dan kita akan pilih kita punya password daripada pergi root, file system. Kita cari dalam folder USR user, dalam folder share. Ok, dan cari folder word list. Word list. Ok, word list.
And then okay, ini adalah word list. Dan yang kalau tengok pada sini, kita ada word list yang masih dalam zip macam rock.u. Dan rock.u ni sangat besar file dia 53 MB. Dalam tu ada beribu-ribu password. Dan ataupun fast track ni adalah antara word list yang kita selalu test lah, word list yang simple yang kita selalu test. So boleh open pakai fast track dulu. Okay, and then ada tuning dia. Okay, tuning ni kita boleh just tinggalkan pada pakai yang default. Cuma yang proxy ni sometimes kita tak nak tunjuk IP address kita yang betul, sebab every time kita test login, server akan record betul tak betul dan dia akan record IP address kita. So itu adalah agak satu masalah. Kalau kita buat real life nya, kita akan pakai proxy lah. Okay, kalau tak, no proxy saja. Then spesifik dia, okay, yang ni semua boleh tinggalkan. And then kita boleh start cracking dia. Okay, dekat sini ada error. Kalau tengok error dia ni, dia kata Adam 6500 Cisco. Okay, actually mungkin kita ada salah tekan dia punya port. Sorry, protokol. Yes. Okay, protokol dia ni kita nak hack adalah dia punya SSH. Kita boleh cari SSH. Okay. Okay. And then port tu, kalau kita dah pilih protokol, so port tu kita boleh just kosongkan. And then boleh tekan start balik. Okay. So tengah attacking. So okay, so dia dah finish. Sebab fast track punya password adalah agak pendek. So dia kata zero valid password found. Maksudnya tak ada password yang dijumpai. So apa yang kita boleh buat, ini hanya sekadar contoh, okay. So kita akan pergi pada kita punya folder. Kita buka balik file fast track tadi, file system, pergi ke user, share, word list, WO word list. Okay, word list. Okay, fast track. Kita double klik fast track. Okay, disebabkan ni adalah word list saja, so saya akan cuba tambah append. So ni password 1 2 3 4 mungkin. Okay, then saya save. Buka balik. Okay, so 1 2 3 4 ni ada kat sini. Okay, so kita cuba lagi sekali. Okay, password cracking mostly memang kita akan pakai library dictionary. Ini nama dia dictionary. Actually sebab kita takkan dapat nak crack password tu dengan combination satu persatu. Sebab kalau macam 8 karakter, ada A to Z, huruf kecil huruf besar, maksudnya ada 52 karakter. Campur nombor ada 10 karakter, maksudnya dia ada 62 karakter. 62 karakter kalau nak generate 8 digit password, memang processing sangat tinggi dan masa akan ambil sangat lama. Okay, so that's why kita akan prefer guna sama ada random text ataupun password generated password punya dictionary. Okay, dalam sini dia still cakap kosong valid password found. Saya pun kurang pasti, tapi kita akan cuba lagi sekali. Mungkin setting dia. Sorry, kenapa dia pilih yang ni? Buka balik folder USR var share word list. Then still fast track, try start. Okay, still zero password valid. Okay, tak apa. Kalau nak test dia punya password list tu, kita boleh terus pergi balik pada file tadi, share word list. Okay, actually file ni dia adalah file
Ini adalah file dia adalah shortcut. Ok, so kita akan tengok dia punya file original dia. USR share. Tengok set SRC, fast track, dia punya word list. Kita akan tengok ada ke tak. Ada. So kita akan cuba login secara manual. Okay, clear SSH root alias 192.168.43.187 enable to. Okay, actually mungkin ini adalah sebab server tu sendiri dia tak open port 22. Dia open port 22 tapi dia tak terima root login. Dia mesti kena pakai certificate. Okay, SSH certificate. Okay, tapi untuk online password cracking, inilah cara dia. Mungkin anda boleh cuba download Cube-Tricks nombor 2 atau Cube-Tricks nombor 3 dan boleh cuba crack password menggunakan teknik yang sama. Okay, boleh follow video saya di YouTube dan kita akan tengok sama ada dia working ataupun tak. Okay, so untuk password cracking sampai di sini saja. Untuk lebih spesifik tentang password cracking, anda boleh terus pergi kepada website Kali Linux untuk tengok dia punya documentation tentang password cracking yang related. Okay, sebab dalam ni memang ada tools, bunch of tools. Cuma mostly yang saya akan pakai, yang saya akan ajar dan saya pakai adalah hanya Hydra dan juga John. Okay, tapi tengok juga pada situasi, and mostly memang kita akan pakai Hydra untuk security testing. Okay, so sekian untuk video kali ini dan jumpa pada video yang akan datang.